Nepal adet long Kathmandu pu arong Sophia long haladak non penang soluk-sodak social media na mudutun thekno no athe kopia podma pulong te haladak Nepal government atum penang corruption tanglin busitu corruption alang the spend busi penang youths atmate or student youths atum situ takpan si chesong pon athe kobi bosi student youths bade student atum bosi thona kokma new generation atum bosi chesong na kokma thona kokma ani puma lake hada corruption dopik laso corruption tangka bangke Nepal long claim yedetsi sai claim yedetsi alang tum amethang akhia da chepang jo ye phan how Swiss bank along thap dam lab no asi hala Swiss bank long thap dam lab lo la pela dak Nepal long mangke thang development claim ite khede lo la pen development claim khede lo ka unemployment side lo employment abang ke kom he economic kadu be ang to na dakke jum der labang so puthak si la si unemployment do piglo unemployment do bomlo sitame development bang sabta we plotang te laki non new generation mate oe kini tuman isi akisung mate kachong darawar sai ka be kachoklem mumbai lahaya puthak si daka youth tum mate hadaga student atum aning ki pumben si pini bangso lason chesong lo corruption na joine haladak penang chesong lo sitala corruption ke ahok lo corruption ke do joine si pithe mate isia det ching thur me dala se hala dagat aya kiba ayut satum ke angtan ka chongda dam dopik hala angtan chongda dam pen adhak tum ke ladak amethang abutars ka chilong le tadulo hang tan dam nang ko ka joine dag me thang adim long chedulong le lahai ani ki pum ka du pensi student hu pak pensi chesong lo kadu we organization ta bela hada ke matro la student youth to the youths lo kadu we thur pak lo kadu we chesong pensi kini la sona hur chudu lo hala dak student atum ani pum pen ka chesong along rai kom sar ki rai kom sai ki atum heliamu pen ke up si bang 19 jona student bate 19 jona youths ke apnan dam nang lo bang pharo isi ari soi jang tum ke are musolo si nitum dang news nang te kono asila son si penang chesong no hala dak ahiring tang rak chesong ason si te long lo